alaikum wa rahmatullah. Rohingya National Education Board or torfóttun aijja aiyóre añára eskulor ziín niki sára hoilé sinaza ar fensibon ibár loi añára doloi ibár eskulot mazé fonná ókkolore hondilla gorí farar ar kitab hoddúr foijjonto forai félai faijjé hoddé jiníc án añára zaníyum. Fúañre fúañre eskul hínor mazé Rohingya Komi Fonnar Board or torfóttun ze eskul niki diya giyé, eskul hínor mazé ki ki subject ókkolore fora ar subject forar de hín hoddúr foijjonto forai faijjé hoddé jiníc án fúañre hámica regular eskulot mazé hodún attend hoddé jiníc án añára añárar sára hísabottún zaníyum. Tóile añára yó gore estakbal gorí. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya. Te añára foila cúrut mazé añárar húzurottu zaníyum de, onora ar onor foriso, Bormat hon zagat asíle, ere hon zagat asó, onor foriso gán diba buli añára acá gorí. Añár nam óilde Nurul Amin, bafor nam Salamatullah, Mongdur Uttor Dudeng Uttor Farar. Ehón añí táki de Kutufalang Camp 6 or mazé, ei block. Beca beci cúkuriya. Húzur, tarare ziyán ekkán eskul diya giyé, eskul híyan Komi Fonnar Board or torfóttu diya giyé, eskul híyan mazé hodún anik fuain ókkol asé, híyan añára zani zai foila cúru. Alhamdulillah, añárattún 200 or uore foijjonto fuain bórti óil, ehón 180 zon foijjonto fuain añárattú alhamdulillah házir táke. Ei cúkuriya. Tóile onorattún 180 zon foijjonto ehón hámica aiyé de, tun fuain naki mazé mazé asé 100 endilla, 50 zon endilla aiyé de? Incállah, añárattú 180 zon foijjonto házir táke. Mane hámica tura mura bec kom óileyo kori kori 180 zon foijjonto táke. Hámica 180 zon foijjonto táke. Ji. Ei hísabe onorar eskulot mazé hon hon subject ot asé foro, mane ki ki kitab ókkolore foro, yián ore zainte sai. Añárar ei buniyadi eskulor mazé añárattú lekáfora óde ere Rohingya cúrur kaida kitab ó forai, baade asé Rohingya zubanor mazé eriya, Talimul Islam, diniyator sombondi eriya, endilla ei hísabor kitab, endilla asé kiná science or kitab, e dóronor kitab ókkol añára ei forai, Barmic forai, Ingrazi forai. Beca beci cúkuriya. Endilla óile onorar eskul ziyán niki asé, yiánot mazé kaida kitab ore foro, héndilla Talimul Islam asé, ar science asé, dhoilla bodhoilla ek class ó foro, tar mane adá class ore onora foro, yián añára zani faijjí. Tóile ar Bormic ó sole, English ó sole. Tóile Komi Fonnar Board or torfóttun mehénnot gorí ore añárare eskul gorí diye, ar fonná foraibálla asé, fuain ókkolore dhoilla bodhoilla jiníc ókkolore der. Itarare one ki hoitó son? Ei, alhamdulillah, añárar eskulor mazé ze fuain niki Rohingya zubanor mazé kitab forora, beca beci cúndor torikar ore asé, tará asé faida uthai de dekír. Macállah, beci fuain de ebarot ókkol zendilla dir, kintu mani to hotá nizor zuban de se dhandha toratori buzí félai farer. Añárattú abbar notún bábe buzánor dorhar no, bore haddán alfaz ókkolilla dorhar foille fore de, beci zolda zoldi torki hásil goitte failam añára. Ar añárar murubbi ókkol zetará niki asé, ítarare ki hoitó son? Ar fuainor maa baf ókkole mana fonná foribálla ekkán eskul ó faiye. Zen niki NGO ókkole de hín, Rohingya koume, Rohingyar ekkán eskul diye de yián lla. Fuainor maa baf ókkole ki kúci zahér gore, yián ore añára zainte sai, ítara ki hoitó san? Macállah, añárar koume de asé, e Rohingya eskul óiye de yián mazé beca beci cúkuriya ada gorí de yián faiyí. Ar kiyólla buli hoilé, nizor koumor uggúa elóm añára yar age forai no fari, ehón cúzuk faiyóre forai fari de yián mazé. Fuain suain de Barmic Ingrazi mazé torki uddúr gorí no fare, zeddúr Rohingya mazé gorí farer, cót mazé zeddúr, ei yián lla buli beci kúci óiye, hás gorí añárar e eskulor musaidin ókkol zetará modotgor asé, ítarar beci cúkuriya ada gorir. Beca beci cúkuriya onore. Assalamu alaikum wa rahmatullah.